few moments later. Siapa Kak Dek? Eh? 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 Siapkan bumbunya, yaitu kunyit, bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai rawit, kemiri, andaliman, dan asam bubuk. Dan di sini udah siap ikan mas yang sudah bersih dan dicampur dengan perasan jeruk nipis dan garam. Di sini juga ada bawang batak dan bunga lengkuas, serai, dan lengkuas. Masukkan semua bumbu yang sudah tersedia ke dalam blender. Setelah itu nyalakan blender hingga halus ya teman-teman. Setelah halus, tidak lupa untuk kita mematikan blender dan kita angkat. Setelah itu kita siapkan panci atau balanga. Setelah itu kita masukkan serai, kita jajarkan dulu ya teman-teman. Terus kita masukkan lengkuas, kita jajarkan juga. Kita masukkan bawang bataknya, terus kita jambak-jambak dulu. Lalu kita potong-potong bunga lengkuas. Setelah itu kita potong-potong juga asam bubur. Tada! Masukkan ikan mas yang sudah kita cekek tadi ke dalam kuali. Tidak lupa kita masukkan anaknya. Lalu kita taburi bunga lengkuas dan bawang bataknya. Kita juga memotong-motong kembali bunga lengkuas dan kita taruh di atas ikan mas. Lalu kita tumpahkan bumbu kepada ikan yang sudah tertidur tadi. Tidak lupa kita memasukkan air agar bisa dimasak ya teman. Lalu kita tambahkan garam, jangan kebanyakan ya garamnya, nanti jadi asin. Oh ya, janganlah pula kalian lupakan apinya itu kita hidupkan apinya ya, sedang saja. Lalu kita tutup pakai panci. Setelah itu kita buka panci tadi, lalu kita lihat apakah bumbu dari ikan tersebut sudah menyerap ke ikannya. Apabila air bumbu tersebut sudah berkurang dan sudah menyerap ke ikan, berarti sudah memasak. Ikannya sudah jadi, tengok petok.